Bazen hayatın o karmaşasında yolumuzu bulmak için biliyor musunuz, en iyi rehberler yüzlerce yıl öncesinden seslenir. İşte bugün o seslerden birine kulak vereceğiz. Modern düşüncenin devlerinden biri olan Francis Bacon'ın zihin dünyasına dalıp onun daha bilge bir yaşam için bize neler fısıldadığına bakacağız. Bacon, denemelerine işte bu kışkırtıcı soruyla başlıyor: hakikat nedir? Bu sadece bir soru değil, adeta bir meydan okuma. Peki biz ne yapacağız? Tıpkı Pilatus gibi bu soruyu sorup arkamızı dönecek miyiz? Yoksa Bacon'ın peşinden hakikatin o zorlu ama aydınlık yoluna mı gireceğiz? İşte yolculuğumuz bu soruyla başlıyor. Yolculuğumuzun ilk durağı hakikatin o yüksek bedeli. Bacon, burada insan ruhunun en ilginç köşelerinden birine ışık tutuyor ve soruyor, biz insanlar neden yalanların o tatlı cazibesine bu kadar kolay kapılıyoruz? Bacon'ın insan doğasına dair sorduğu o can alıcı soru tam da bu. Yani yalanları sevmemizin sebebi sadece işimize gelmesi mi? Bir çıkar elde etmemiz mi? Yoksa ruhumuzun daha derinlerinde yatan, daha tuhaf, hatta belki de doğal diyebileceğimiz bir sevgi mi bu? Bakın Bacon, bu ikilemi ne kadar güzel bir metaforla açıklıyor. Yalan diyor, loş bir mum ışığı gibidir, kusurları gizler, her şeye sahte bir pırıltı, bir gizem katar. Hakikatse o berrak bir gün ışığı gibidir, her şeyi olduğu gibi tüm çıplaklığıyla, tüm kusurlarıyla ortaya serer. Biri büyüleyici bir gölge oyunu, diğeri ise acımasız ama dürüst bir gerçeklik. Ama tüm bu zorluklara rağmen Bacon'ın vardığı sonuç çok net. Hakikati aramak, onu bulduğunda bilmek ve nihayetinde ona inanmak, işte bu insanı insan yapan en yüce erdemdir. Bilge bir yaşamın temeli tam da bu zorlu arayışta saklı. Zihnin aydınlığından çıkıp şimdi biraz da ruhun fırtınalı denizlerine açılıyoruz. Hakikati arayışımız bizi şimdi de insan ilişkilerinin en çetrefilli konularından birine getiriyor. İntikam ve affetme. Bakalım Bacon'ın pusulası bize bu konuda hangi yönü gösterecek? Bacon, intikamı tek bir cümleyle özetliyor, yabanıl adalet. Yani medeni olmayan, yontulmamış, kanunların değil de içimizdeki en ilkel dürtülerin yönettiği bir adalet arayışı. İşte en vurucu tespiti de bu. İntikam aldığınızda sanılanın aksine yücelmezsiniz. Sadece size haksızlık eden kişinin seviyesine inersiniz. Onunla ödeşmiş olursunuz. Hepsi bu. Bir üstünlük falan yok ortada. Peki intikamın karşısında ne var? Affetmek. İşte asıl üstünlük burada. Bacon'a göre affetmek ahlaki bir zaferdir. Bu sıradan birinin değil, bir prensin yani erdemli ve yüce bir ruhun eylemidir. Affederek size zarar verenin üstüne çıkarsınız. Bacon'ın bu metaforu ne kadar da sarsıcı değil mi? İntikam peşinde koşmak, kendi yaranızı sürekli kanatmak gibidir. İyileşmesine asla izin vermezsiniz. Affetmekse o yaraya şifa bulma şansı tanımaktır. Günün sonunda intikam, en derin yarayı yine intikam alanı açar. Ruhun derinliklerinden sonra, şimdi de zihnin mimarisine geçelim. Bacon bize sadece ne düşünmemiz gerektiğini değil, daha da önemlisi nasıl düşüneceğimizi ve bilgiyi nasıl bir alete dönüştüreceğimizi de gösteriyor. Adeta zihin için bir kullanım kılavuzu gibi. Onun için bilginin 3 temel işlevi var. Birincisi, yalnız kaldığımızda bize keyif veren bir dost olması. İkincisi, sohbetlerimizi zenginleştiren bir süs olması. Ve üçüncüsü, en önemlisi, doğru kararlar alırken muhakeme yeteneğimizi güçlendirmesi. Bacon'ın okuma üzerine tavsiyesi de efsanedir. Okumayı adeta yemek yemeye benzetir. Diyor ki, her kitaba aynı şekilde yaklaşılmaz. Bazı kitapların sadece tadına bakılır. Şöyle bir karıştırılır. Bazıları hızlıca okunur, yutulur. Ama o nadir ve değerli olanlar var ya, işte onlar her kelimesiyle çiğnenmeli ve sindirilmelidir. Peki ama okumanın asıl amacı ne? Bir tartışmayı kazanmak ya da birilerine körü körüne inanmak mı? Hayır. Bacon'a göre gerçek amaç, zihni bir terazi gibi kullanıp okunanları tartmak, ölçmek ve üzerinde derinlemesine düşünmektir. Asıl olan, eleştirel düşüncenin ta kendisidir. Bacon için zihnimiz farklı bilgilerle işlediğimiz bir bahçe gibidir. Mesela tarih okumak insanı bilge yapar, matematik zekayı keskinleştirir, şiir espri yeteneğini beslerken mantık sizi iyi bir tartışmacı yapar. Yani okuduğumuz her disiplin zihnimizin farklı bir kasını çalıştırır ve onu geliştirir. Peki, tüm bu anlattıklarımız, 400 yıl öncesinden gelen bu bilgelik fısıltıları günümüzün bu gürültülü dünyasında bize ne söylüyor? Hakikat,
affetme ve bilgi. Bu üç temel direği modern hayatımıza nasıl taşıyabiliriz? Aslında Bacon'ın bize bıraktığı mirası 3 temel derste özetleyebiliriz. Birincisi, zor da olsa, sevimsiz de olsa hakikati ara. İkincisi, intikamın tuzağına düşme, affetmeyi seçerek yücel. Ve üçüncüsü, bilgiyi sadece biriktirme, onu tartmak ve düşünmek için aktif bir araç olarak kullan. 400 yıldır eskimeyen, zamana meydan okuyan ilkeler. Ve Bacon'ın bilgeliği bizi tam da çağımızın en büyük sorusuyla baş başa bırakıyor. Bu sonsuz bilgi okyanusunda, bu durmak bilmeyen enformasyon bombardımanında neyin sadece tadına bakacağımıza, neyi ise gerçekten çiğneyip sindireceğimize nasıl karar vereceğiz? Belki de onun bize bıraktığı en değerli miras, bu sorunun cevabını arama cesaretidir.